السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي انعم علينا نعما كثيره كما قال وان تعدوا نعمه الله لا تحصوها والصلاه والسلام على رسول الله الذي ارسله الله رحمه للعالمين Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'in tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin amma ba'du Ibadallah Ummatul Islam dan meneliti peran serta fungsi ibadah siang tidak akan pernah habis-habisnya walaupun ayat yang kita baca sebagai landasan kewajibannya adalah ayat yang sama. Dan hadis-hadis yang menjadi rujukan juga hadis-hadis yang pernah kita baca pada tahun-tahun yang lalu. Tetapi makna yang hadir apalagi dengan situasi dan kondisi berbeda tentu akan memberikan suatu suasana dan pemahaman yang beragam pula. Wahai ibadallah. Al-Imam Ibn Qayyim al Jauziyah rahimahullah menulis kalimat yang begitu indah di dalam kitab beliau Zadul Ma'ad tentang petunjuk Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam siyam. Beliau mengatakan al-maqsud min as-siyam maqsud dari berpuasa itu adalah habsun nafsi an syahwat mengendalikan diri dari syahwat dan juga wafitamuha anil ma'lufat dan mencoba menceraikan ibarat anak kecil yang erat menyusu selama ini diceraikan dia dipisahkan sementara dari sesuatu yang menjadi hobi kenyamanannya panjang penjelasan Al Imam Ibn Qayyim Al Jauziyah terkait dengan petunjuk Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam tentang siam. Kalau kita merenungkan pernyataan beliau, tentu kita teringat salah satu dari ayat Allah Subhanahu Wa Taala, "Fa'amma man tawa wa athara al hayat al dunya, fa'inna al jahimah hiya al ma'wa." Adapun orang-orang yang melampaui batas wa athal hayat ad-dunya dan lebih mengutamakan kehidupan dunia, innal jahim neraka jahimlah yang menjadi tempat tinggalnya kelak. Memang benar puasa merupakan suatu alat atau suatu cara untuk mengendalikan syahwat Mari kita perhatikan akhir ayat surat Al-Baqarah yang mewajibkan berpuasa itu. Akhirnya berbunyi la'allakum tattaqun. Yang sering kita terjemahkan mudah-mudahan kamu sekalian bertakwa. Kita tidak berbicara tentang la'alla karena dari sisi Allah Subhanahu wa taala Apa yang dijanjikannya, apabila sababnya kita lakukan, Allah tidak akan mengingkari janjinya. Tapi dari sisi manusia, manusia tidak bisa memastikan amalnya itu sempurna seperti yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala kekurangan kelemahannya. Tentu, di dalam dirinya ada harapan. Agar setiap amal yang dia lakukan dengan segala kelemahan dan kekurangan disempurnakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena itu, kita sering mendengarkan doa orang-orang beriman yang berbunyi, taqsirana, "Dan sempurnakanlah kelalaian kami, ya Allah, kaum Muslimin." Kita sekarang berbicara tentang takwa itu, kemudian. kita kaitkan dengan dua hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ada di dalam kitab Al Imam Al Bukhari dalam kitab Sahih beliau dan juga kita temukan dalam kitab-kitab hadis lain. Hadis ini masyhur. Yang pertama adalah hadis dari Abi Hurairah radhiyallahu an. Yang kedua adalah hadis dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an. Hadis Abu Hurairah Mempergunakan kalimat As-suyamu junnatun Puasa adalah junnah Orang berbicara tentang junnah Bahasa ini dimengerti oleh orang Arab Dia bagaikan sesuatu yang menyelubungi Melindungi orang Sehingga yang di dalam Terlindung dari berbagai macam keburukan yang datang dari luar Karena itulah makanya bayi yang ada di, lahim, di dalam rahim ibu disebut orang dengan janin. Karena dia terlindung di dalam rahim. Nabi SAW mengistilahkan puasa adalah junnah. As-suyamu junnatun. Fala yarfuth. Janganlah dia berkata kotor. Wala yaj yajhal. Jangan dia berlaku perbuatan yang tidak berdasarkan ilmu tindakan-tindakan bodoh. Wa in imru'un qatalahu aw jika ada seseorang menantangnya untuk berkelahi, mengajaknya untuk berperang atau mencelanya, memakinya, falyaqul inni sha'im marratain. Hendaklah dia mengatakan aku puasa, aku puasa. Wal nafsi bi Demi yang menggenggam jiwaku kata Rasul sallallahu alaihi wasallam la khalufu fama as-saimi atyab Allah ta'ala min rih al-misik sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa di sisi Allah lebih harum dibandingkan dari bau minyak kasturi yatrku ta'amahu wa syarabahu wa syahwatahu min ajli kata Allah orang yang berpuasa meninggalkan puasanya itu dengan puasanya itu makannya, minumnya, syahwatnya karena aku. Asyamuli li puasa itu untukku kata Allah wa ana ajzi bihi dan aku yang akan membalasinya langsung. Wal hasanatu bi asri amsalha dan kebaikan itu imbalannya adalah sepuluh kali lipat semisalnya. Hadis ini jelas. Yang pertama, seseorang diajak oleh Rasul untuk memahami peran dari puasanya di dalam kehidupannya, yaitu sebagai tamik yang melindungi dirinya. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan petunjuk apa perbuatan-perbuatan yang bisa mencabik Aming tersebut, kemudian berikutnya ada janji yang diberikan oleh Rasul dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu puasa tidak bisa diukur dengan lipatan pembalasan seperti amal lainnya, karena puasa adalah amalan khusus yang hakikatnya. Hanya Allah subhanahu wa ta'ala yang mengetahui dan orang yang melakukan. Karena itu ada persediaan tersendiri sebagai imbalan untuk orang yang melakukan siyam. Itu pertama. Hadis yang kedua adalah hadis Ibnu Mas'ud. Hadis yang populer untuk kalangan anak muda. Di mana kata Al-Qamah yang meriwayatkan dari Ibnu Mas'ud. Radulahu'an. Bainama bila ana amshi ma' ibnu Mas'ud, tak kala saya berjalan bersama ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu, fakal beliau berkata, kuna ma' an Nabi sallallahu alaihi wasallam fakal kami pernah bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, man istataa albaah, fliyat zuj, siapa yang mampu untuk melakukan pernikahan mampu untuk menikah maka hendaklah dia menikah fa innahu aghaddu lil basar karena menikah itu akan membuat mata seseorang lebih bisa ditundukkan wa lil farj dan lebih menjaga faraj sehingga terjauh dari perzinahan tentunya wa man lam yastati' siapa yang tidak sanggup untuk menikah fa alaihi bis hendaklah ia berpuasa fa innahu lahu wija sesungguhnya saum itu sebagai wija benteng baginya kita melihat bahwa ada dua peran sekaligus di situ ada fungsi dari puasa yang pertama benteng kemudian fungsinya adalah menolak serangan dari luar yang akan merusak diri manusia yang kedua adalah menjinakkan gejolak yang dari dalam jadi perannya sebagai tameng jelas Kita lihat dari firman Allah لَعَلَّكُمْ تَتَّقُوا Taqwa Kata ulama ahli luga Mengatakan berasal dari kata Ittaqa Ittaqa Yattaqi Sebenarnya Kalau kita cari lagi akar katanya Maka dia berasal dari kata Waqa Yaqi Waqayatan Yaitu memelihara Jadi tiga kalimat ini baik kalimat taqwa maupun kalimat janna begitu juga kalimat wija jelas ini menunjukkan arah yang sama yaitu perannya adalah sebagai tameng fungsinya adalah membentengi musuh yang datang dari luar yang akan merusak diri yang kedua adalah menghambat atau menenangkan gejolak yang ada di dalam agar bisa terkendali. terkendali. Nah inilah yang perlu kita terapkan di dalam berpuasa, wahai kaum muslimin. Puasa membentengi kita dari pengaruh yang buruk dan yang kedua puasa membuat sesuatu yang di dalam tidak merusak pula kepada kita. Ada suatu hadis di dalam riwayat al Imam At Tabarani. Hadis ini marfu' dengan sanad yang dipertikaikan oleh ulama ada ulama yang mengatakan dhaif tapi maknanya tidak ada persoalan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat itu mengatakan inna a'da' aduwkum sesungguhnya musuh kamu inna a'da' aduwka sesungguhnya musuh kamu yang paling berbahaya yang paling mengancammu permusuhannya adalah apa nafsukal lati baina jambai yaitu jiwamu, dirimu yang ada antara dua rusuk, seperti perutmu, syahwatmu. Nah, bila demikian adanya, tentu kita baru bisa menikmati buah dari ibadah puasa tadi. Kalau kita mengerti perannya dan kita tahu fungsinya, kalau kita laksanakan dengan istiqamah, dengan baik, memohon pertolongan kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar kita bisa menjalankan sesuai dengan apa yang diinginkannya sebatas yang kita fahami dari firman-Nya di dalam Al-Qur'an, petunjuk Nabi dalam sunnah beliau. Insyaallah kita akan menemukan diri-diri yang bisa mengendalikan jiwanya, mengendalikan syahwatnya dan memiliki benteng dari berbagai macam serangan yang mungkin datang dari luar. Itu hanyalah sekelumit dari peran dan fungsi puasa itu wahai kaum muslimin mudah-mudahan ini menjadi pelajaran berharga untuk kita wa faqadallahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda wa billahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh